Samantha, dai ka talagang data. Nabubutlaan mo naman si Pading Lon. Nahiling mo ang kahigusan na iyan. Uminiba ka sana naman ki Jerome. Naparainom! Diyos ko Lord, ano naman sana an? Dai ka nakukontento ki Pading Lon. Sobra-sobra ang kahigusan, gabos na mga hilig mo, itinao niya. Dai kang konsensya. Uyog-uyogon mo, ha? Dai mo nabubutlaan an mga hinaloblaks niyang andyan, ah. Hublas na naman so giniribo niya. Pinatirindog niya na naman. Grabe an order. Milyones na hollow blocks ang pigpapaubos niya, uro-aldaw. Dai mo iyan naisipan. Ang kita ni Padi, grabe. Pero anong ginibo mo? Uminiba ka sana diyan ki Jerome. Na uro-aldaw ki inom. Diyos ko Lord, ano naman sana an? Patawara kita, o Samantha. Uyog-uyogon mo, ah. Dai ka nakukonsensya. Burbutlay daw an si Pading Lon. Kung gurano kahigos. Ang paghagad mo ki 50 mil, ititao. Ura-urada. Tawi daw ngaya ako lang ki 50 mil. Ta ma-shopping, uyog-uyogon mo, ah. O, ititao ni Padi, dai mo nabubutlaan baya yan. What? Ako naman, minainit naman ang payo ko. Sabay sa init kang panahon. Bata nagkararaot ngani sa electric fan, aircon mi digdi. Minasabay pa man ang Samanthang ini. Dai mo nabubutlaan, ah. Ano ang magiging sabi mo kaya? Ano ang saying mo kaya? Dai ka lamang pigigirabuhan? Ha, Samantha? Burbutlaan mo ang kalagayan ni Padi. Burbutlae. Uyog-uyogon mo, ah. Pigpapaagi-agi na sana ni Pading Lon sa ulok-ulok ang problema. Ako nanggugulo-gulo naman ako sa imo, Samantha. Grabe ang kabuutan kaini, grabe ang kahigusan. Uminiba ka diyan ki Jerome, naparainom, uyog-uyogon mo ang narurutuyang pa nganing biyo. Pero palabaon mo. Kan si Padi, ano? Jesus, ano man na tawo ini? Kaya Samantha, iyan, karma mo na iyan. Iya, karma mo na iyan. Tabangan ko na ngani si Padi. Bata, grabe an init. Sige ang balat. Ini ang tunay na lalaki. Uyog-uyogon mo, ha? Uyog-uyogon mo, ha? Oh, nakontiner na hinararo ka. Nagparabalad. Inibahan ko. Nagpaparahanap sa imo. Jesus, haluyon man kamo kuta kiibahan. Sarong semana, binayaan mo. Dai kang konsensya. Saro man ini si Jerome. Mapagsamantala man ini, oh. Uyog-uyogon mo, ah. Burubutlay daw nindo an. Kamo, happy-happy dyan. O ano sana sa mga tinaraw kaini, Samantha, sa imo ni Pading Lon? Ibaralik mo na. Babayaan mo man sana palan, pigparakuan mo sana kaini naman sa pirak. Uyog-uyogon mo, ah. Ako nanggugulo-gulo ako sa imo, Samantha, ha? Panaba ko ini si pare ko, di dai mo lamang binuaya kuta lamang. Ay! Pasaway!